ס'האלט מען דף קכ עמוד א', להלן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכי' עליו השלום, און מיין טעלעפאן sponsor רב שיע פאסטן לעילוי נשמת זיין באבעס, די דריטע פון די ברייטע שורות. so די גמרא גייט צוריק גיין שמועסן וועגן די ענין פון די בנות צלפחד. פארוואס דארף די משנה משנה פארוואס פארוואס האט די תורה משנה געווען די סדר וויאזוי מען רעכנט אויס די נעמען פון די בנות צלפחד? איך ווייס נישט האב איך געזאגט אזוי ווי נעכטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכי' עליו השלום. so פארוואס שטייט די סדר different? so להלן, ווען די תורה רעדט וועגן די חתונות פון די בנות צלפחד שטייט ותהיינה מחלה, לאמיר געדענקען מחלה איז one, number two איז תרצה וחגלה, ומלכה ונועה בנות צלפחד לבני דודיהן לנשים. און דארטן מנאן הכתוב דרך גדילתן לויט די סדר וויאזוי זיי זענען געבוירן געווארן, און די מ'נעמט אן, רשב"ם נעמט אן, ווייל מסתמא האבן זיי חתונה געהאט according to age אזוי ווי לבן האט געזאגט צו יעקב כי לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבכורה so מסתמא איז מען געגאנגען according to ages. אבער וכאן ווען זיי זענען געקומען פאר משה רבינו שטייט אין פסוק ואלה שמות בנותיו מחלה איז again number one for some reason, נועה איז two פריער געווען תרצה two, נועה וחגלה ומלכה ותרצה איז last. דרך חכמתן אז מען האט עס אויסגערעכנט according צו די סדר. so די גמרא האלט, וועט מען זען אביסל ווייטער אזוי, ווען זיי האבן חתונה געהאט האט מען עס געלייענט פון א אנדערע סדר ווי ווען זיי זענען געשטאנען פאר משה, ממילא it's not according to the birth dates, און ממילא איז מסתבר אז וואס דען איז געווען די חילוק? מסתמא איז די חילוק געווען לויט די levels of חכמה. זאגט די גמרא מסייע ליה לר' אמי, דאס איז א ראיה צו ר' אמי, דאמר ר' אמי, בישיבה הלך אחר חכמה, ווען עס קומט זיך אוועקצוזעצן פאר א דין תורה, אדער any אנדערע זאך פון קדושה, פון תורה'דיגע ענינים, הלך אחר חכמה, גיי נאך די חכמה, און גיי לייג די חכם וואס איז קלוגער, א גרעסערע רב, א גרעסערע דיין, לייג אים up front זאל אנהייבן פון אים, און נישט according to age. אבער במסיבה, ווען ס'קומט צו א סעודה, צו א משתה היין, צו א חתונה, whatever it should be, הלך אחר זקנה גיי יא נאך ages און נישט נאך די חכמה, און די זעלבע זאך לגבי נישואין, זאל דאס אויך זיין according to age, נישט according צו חכמה. אמר רב אשי, דאס וואס אונז האבן געשמועסט אז תורה איז א חכם עדיף מזקן, והיא that's only דמופלג בחכמה, he's like beyond anybody close to him, ער איז way behind, way ahead פון everybody else. ווייל טאמער איז דער יונגערמאנטשיק נישט אזוי מופלג בחכמה, even though ער איז אסאך א גרעסערע חכם ווי דער זקן, דארף ער נאך אלץ מכבד זיין די זקן אפילו ביי ווען ס'קומט צו תורה ווילאנג ער איז נאר אביסעלע קלוגער, ער איז נאר אין אביסל א העכערע level, if he's a huge difference, דעמאלס אפילו ער איז זייער יונג, אויב עס איז נישט אזא גרויסע חילוק, דעמאלס זאל ער בעסער מכבד זיין די עלטערע איד. די זעלבע זאך וואס מ'זאגט אז ביים מסיבה ווען מ'זיצט ביי א סעודה גייט מען נאך זקנה, והוא דמופלג בזקנה, that he's a lot older, נישט אז ער איז 3 חדשים עלטער קומט מען שוין צו זיצן אויבן אן, איך ווייס נישט וואס די guideline וועט זיין, but something significant וואס זאל מאכן א חילוק. אזוי אין בארא פארק אין בית מדרש, מען זיצט according to classes usually, but יא. It's based on age. אדער געלט אדער סטראקעס, whatever, פארשידענע זאכן וואס gives you a front seat. ס'קען האט אויך צו טון מיט חכמה, ווייל דער האט די מאה אדער דעה, ממילא פארשידענע גרינצייג. now, די זעלבע זאך אויב די זקן איז א עם הארץ, איז זיכער אז די יונגערמאן דער חכם גייט קומען פריער אפילו ער איז נישט אזוי מופלג. דער רשב"ם לייגט צו אז טאמער איז דא איינער וואס איז מופלג, למשל דער זקן איז נישט מופלג בשנים, דער חכם איז מופלג בחכמה, איז זיכער דער חכם גייט זיין קודם אפילו ביי מסיבה. If there's the huge vast difference, איז אלעמאל whoever is ahead ahead. טאמער דער זקן איז 103 יאר אלט, ער איז מופלג בזקנה, און דער חכם איז נישט אזוי מופלג בחכמה, איז דאמאלס גייט דער זקן אלעמאל זיין ערשט אפילו בישיבה, אפילו אין בית מדרש, אפילו ביי תורה. נאר ווען דער חכם איז מופלג בחכמה, און דער זקן איז מופלג בזקנה, דאמאלס איז דא די נפקא מינה, ווען ביידע זענען extremes, דאמאלס איז דא די נפקא מינה צווישן די טאמער ס'איז ישיבה אדער ס'איז אדער ס'איז אדער ס'איז משתה, און ווער ס'וועט זיין ערשט. ווען ביידע זענען נישט מופלג, לאמיר זאגן דער זקן איז נישט אזוי אלט, דער חכם איז נישט אזא גרויסער תלמיד חכם, דאמאלס גיי איך גיין נאך די זקן, according to age. די סברה אויף דעם איז זאגט דער רשב"ם, ווייל דער אינגערמאנטשיק דער חכם, דער וואס איז אביסל קלוגער פון אים, ער שעמט זיך נישט מיט דעם וואס מען זעצט די זקן ערשט, ער פארשטייט, דער זקן קומט ערשט ווייל ער איז עלטער, יעדער איינער ווייסט מען געבט אים די כבוד ווייל ער איז עלטער, אבער טאמער גייט דער חכם זיין מופלג בחכמה, איז מען נישט מקפיד אז מען איז מביא ערשט די זקן, ווייל אזוי קומט תורה קומט צו געבן דרך ארץ. תנא דבי רבי ישמעאל האבן געלערנט א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, בנות צלפחד שקולות היו, אלעס חוץ פון די ages, they were ממש parallel, equal, סיי אין חכמה, סיי אין צדקות, סיי אין any אנדערע גוטע זאך. היות די שינוי קומט צו ווייזן, די change of ages קומט צו ווייזן אז they were equals, מען זאגט ביי משה און אהרן איז אויך דא אסאך מאל וואס מען זעט אמאל שטייט אהרן פאר משה אמאל שטייט משה און אהרן, זאגט רשי אויפן פלאץ, פארוואס? צו ווייזן אז זיי זענען געווען שקולות so they were equal, so everything else they were equal, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ותהיינה לבני דודיהן לנשים, די ווארט ותהיינה איז לכאורה איבריג, לערנט אונז הוויה אחת לכולן, אלע מציאות'ן everything else they were all equal. אמר רב יהודה אמר שמואל, בנות צלפחד הותרו להנשא לכל השבטים, even though אלע אנדערע פרויען וואס ירש'נען טארן נישט חתונה האבן קיין אנדערע שבטים, stay within the tribe, אבער די בנות צלפחד האבן יא געקענט חתונה האבן צו וועמען ס'זאל נאר זיין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, משה רבינו האט געזאגט אין נאמען פון אייבערשטן, לטוב בעיניהם תהיינה לנשים, צו וועמען עטס ווילטס קענט עטס חתונה האבן. איי אויב אזוי, אלא במה אני מקיים וואס קען איך טון מיטן פסוק אך למשפחת מטה אביהם תהיינה לנשים איז משמע זיי דארפן יא בלייבן מיט די שבט, עצה טובה השיאן הכתוב די פסוק האט זיי סך הכל געגעבן good advice שלא ינשאו אלא להגון להם זאלן נאר חתונה האבן צו איינער וואס פאסט פאר זיי, נישט אז זיי מוזן דאס טון, ס'איז א עצה טובה קא משמע לן די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו give them over a message make sure they choose wisely they take a proper husband. מותיב רבה האט רבה. וואו קומט אריין הגון? הגון מיינט איינער וואס איז צוגעפאסט. נאר די זעלבע שבט איז צוגעפאסט? לטוב בעיניהם תהיינה לנשים מיינט איינער וואס איז צוגעפאסט, אין אנדערע words, maybe don't sell yourself for money or keep focus, look for somebody, עפעס וואס איז צוגעפאסט, צוגעפאסטע שידוך. מותיב רבה האט רבה געפרעגט א קשיא פון א ברייתא, שטייט לגבי די איסור צו עסן קדשים ווען מ'איז נישט ריין, ווען מ'איז טמא, שטייט אין פסוק אמור אליהם, זאג פאר די מענטשן, לדורותיכם כל איש אשר יקרב, anybody וואס גייט קומען אין בית המקדש, וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא. so די פסוק זאגט אמור אליהם מיינט עס, לאותן העומדים, פאר יענע דור, על הר סיני, פאר די וואס זענען ביי בארג סיני. ווען ס'שטייט לדורותיכם, אפילו די future דורות, אלו דורות הבאים, אלע future generations. ווייל לכאורה איז דא א סתירה, אם נאמר אבות, אז ס'מיינט אבות גייט מיינען די וואס זענען ביי בארג סיני, למה נאמר בנים, פארוואס שטייט עס future דורות? ואם נאמר בנים, למה נאמר אבות? לכאורה איז א פשוטע זאך אז די מצוה איז געזאגט געווארן פאר יענע דור איז געזאגט געווארן פאר אלע דורות so why are we separating the two? מפני שיש באבות מה שאין בבנים ס'דא זאכן וואס איז דא ביי די יענע דור וואס איז נישט דא ביי די שפעטערדיגע דורות ויש בבנים מה שאין באבות ס'דא פארשידענע זאכן וואס איז נישט נוגע פאר די די current דור, ס'דא פארשידענע זאכן וואס זענען נישט נוגע פאר די future דורות. באבות איהו אומר, ביי די אבות שטייט אין פסוק, וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל, לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאשה, און די מצוה איז געזאגט געווארן נאר פאר יענע דור, נישט פאר די future דורות, אזוי ווי די גמרא גייט שוין ברענגען א ראיה. אבער והרבה מצוות נצטוו בנים שלא נצטוו אבות, ס'דא plenty מצוות וואס זענען נישט געווען נוגע פאר די ערשטע generation, ערלה, כלאים, חלה, לקט, שכחה, פאה, אלע מצוות התלויות בארץ זענען נישט געווען נוגע פאר די חברה וואס זענען געווען אין די מדבר, הא מפני שיש באבות שאין בבנים ויש בבנים מה שאין באבות, הוצרך לומר האט די פסוק געדארפט זאגן אבות, והוצרך לומר בנים האט אויך געדארפט זאגן די איסור פון בנים אז די איסור אכילת קדשים בטומאה איז שייך פאר אלע דורות, און פון דא גיי איך ארויסלערנען אז אלע מצוות וואס שטייען אין די תורה by default איז נוגע סיי פאר די אבות סיי פאר די בנים אין אנדערע words סיי פאר די דור וואס איז ארויסגעגאנגען פון מצרים סיי פאר די future דורות. איז רבה ענדיגט צו די קשיא קתני מיהת אבער איינע פון די זאכן וואס מען האט געלערנט איז באבות הוא אומר אז שטייט לגבי די אבות וכל בת יורשת נחלה לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאשה איז משמע it wasn't just advice בנות צלפחד האבן באקומען א ציווי זיי טארן נישט חתונה האבן צו anybody פון א צווייטע שבט ארויס פון די שבט איז משמע קלאר פון די ברייתא not just sage advice it was officially a decree מען טאר נישט חתונה האבן פון א צווייטע שבט. Okay, so when you repeated before, I took it, the sage advice was that within your שבט, choose well, choose wisely. Choose well. That was how I understood what you were saying. Okay, so לאמיר זען וואס די גמרא גייט ענטפערן. והוא מותיב לה והוא מפרק לה, רבה אליינס האט געפרעגט די קשיא אויף שמואל, ער אליינס האט געענטפערט די תירוץ, אז פאר אלע טעכטער פון די דור, נישט די בנות צלפחד, לבר מבנות צלפחד, פאר דעם איז געזאגט געווארן לטוב בעיניהם תהיינה לנשים. די בנות צלפחד זיי קענען חתונה האבן מיט וועמען זיי ווילן. סתם די מענטשן פון די דור האבן געמוזט דווקא חתונה האבן פון יענע שבט. די בנות צלפחד were the exception to the rule, זעט אויס די אייבערשטער האט מיקל געווען ווייל זיי זענען געווען זייער חשוב, אדער כדי מחלק צו זיין כבוד און צו ווייזן די מעלה אז זיי האבן נישט געטון אזוי ווי מען האט זיי מתיר געווען, נאר אזוי ווי מען האט, they did what די אור החיים הקדוש לערנט אז מען האט געטון אזוי ווי אלעס, they treated themselves equal to everybody else, they didn't give themselves the better treatment. אמר מר, האבן געלערנט אויבן אין א ברייתא, באבות הוא אומר, ביי די אבות שטייט, וכל בת שלום, now you see why I need you here, and I can't rely on myself, I need you, אן דיר גייט עס נישט, I'll always goof up somehow, somewhere, somewhat, עפעס, די WhatsApp, די Zoom, אדער די recording, אדער די mic, we got four options how to screw up, we'll find somehow. אמר מר. Thank you. שכוח שוין, I know I can count you. אמר מר. האבן מיר געלערנט אין דער ברייתא, באבות הוא אומר, ביי די אבות שטייט אין פסוק, וכל בת ירשת נחלה, איז די גמרא מדייק, באבות אין, דאס איז נוגע ביי יענע דור, ביי בנים לא, נישט פאר די שפעטער generations. מאי משמע, פון ווי איז משמע פאר די תנא אז דער פסוק איז געזאגט געווארן דווקא פאר יענע generation וואס גייט אריין קיין ארץ ישראל? אמר רבא, אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, זה הדבר, דבר זה מיינט this, only this, לא יהא נוהג אלא בדור זה, ס'איז exclusive פאר די generation, נישט פאר די שפעטערדיגע דורות. אמר ליה רבה זוטרא לרב אשי, אלא מעתה, דו זאגסט אז זה הדבר מיינט נאר פאר יענע דור, I'll show you some different זה הדבר'ס וואס שטייט נישט, וואס מיינט obviously נישט נאר פאר יענע דור. זה הדבר דשחוטי חוץ, ווען מען טאר נישט שעכטן קיין קרבן אינדרויסן פון די בית המקדש שטייט אין פסוק דבר אל אהרן ואל בניו ואל כל בני ישראל ואמרת אליהם זה הדבר אשר ציוה ה'. גייסטו אויך זאגן הכא נמי דלא יהא נוהג אלא בדור זה נאר פאר די first generation? Obviously טומאה אין בית המקדש איז א פראבלעם פאר אלע דורות. זאגט די גמרא שאני התם ביי שחוטי חוץ איז אנדערש, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם which means פאר אלע דורות, פארוואס אויב אזוי גייט די גמרא מסביר זיין אביסל ווייטער פארוואס שטייט זה הדבר, דו שרייבסט חוקת עולם to take away די זה הדבר, לאז אויס די זה הדבר, דארפסטו נישט האבן די חוקת עולם, קוף כף עמוד בית, זה הדבר זאגט זאגט די גמרא דראשי מטות, די פסוק זאגט ביי הפרת נדרים וואס איז געזאגט געווארן צו די ראשי המטות, די פסוק זאגט וידבר משה אל ראשי המטות אל בני ישראל לאמור זה הדבר אשר ציוה ה'. אויב אזוי הכא נמי, דא אויך לא יהא נוהג אלא בדור הזה גייסטו אויך זאגן ס'גייט נאר אן פאר יענע generation, נאר זיי דארפן צו קענען צושטערן די נדרים, גראדע כ'האב געהערט פון ראביי בורנסטין האט נאכגעזאגט פון די לוצקער רב, כ'געדענק נישט די נאמען איי it slipped my mind, וואס איז פשט אז די ענין פון הפרת נדרים שטייט ביי די ראשי המטות, זאגט ער ער רעדט וועגן די local politicians, בשעת די קאמפיין זאגט מען צו, I'll pave the roads, I'll lower the taxes, I'll give you buildings for the מוסדות, I'll give you everything. Somehow גלייך נאך די election, they're nowhere to be found, זיי געדענקן גארנישט. די ראשי המטות, עטץ דארף זיין careful מיט ענקערע נדרים. על כל פנים, גייסט אויך זאגן ס'איז נאר געווען פאר יענע generation, it's not for the later generations? אמר ליה האט רבה זוטרא געזאגט, האי דער דין פון הפרת נדרים גייט אן פאר אלע דורות, יליף זה זה מהתם, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה פון זה הדבר, ס'שטייט ביי הפרת נדרים זה הדבר, שטייט אויך ביי שחוטי חוץ זה הדבר, just like ביי שחוטי חוץ איז עס פאר אלע דורות, די פסוק זאגט דאך חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם, אזוי אויך הפרת נדרים איז אויך געזאגט געווארן פאר אלע דורות. פרעגט די גמרא, האי נמי לילף זה זה מהתם, די איסור פאר א טאכטער חתונה צו האבן פאר א צווייטע שבט ווען זי ירש'נט, זאל מען אויך ארויסלערנען פון שחוטי חוץ די גזירה שווה פון זה זה, דארט שטייט אויך, זאל דאס אויך מיינען לדורות, שטייט דאך די ווארט זה הדבר, פארוואס זאל מען זאגן דא איז נישטא די גזירה שווה? זאגט די גמרא, האי מאי, what are you comparing? בשלמא התם לגבי שחוטי חוץ און הפרת נדרים, איצטריך לגזירה שווה, דארף איך האבן די זה הדבר פאר גזירה שווה מען זאל ארויסלערנען די דינים איינער פון צווייטן, אבער הכא לגבי די איסור פון בת ירשת וואס ווען זי גייט חתונה האבן צו א צווייטע שבט, למאי איצטריך, וואס דארף איך האבן די זה הדבר פאר גזירה שווה? There's no new דינים וואס איך גיי ארויסלערנען פאר די בת הירשת פון שחוטי חוץ אדער הפרת נדרים, there's nothing in common איך זאל האבן די זה הדבר to connect it to the others. ממילא איז נישטא קיין גזירה שווה, און אויב דו גייסט זאגן די גזירה שווה קומט מיך לאזן הערן דער דין אליינס אז די איסור בת ירשת גייט אן אז זי טאר נישט חתונה צו א צווייטע שבט איז געזאגט געווארן צו די שפעטערדיגע דורות, דעמאלס לישתוק קרא מיני', זאג נישט זה הדבר, דארף איך נישט האבן די לדורות, אבער אנא ידענא ללדורות היא, by default ווייסט מען יעדע מצוה איז געזאגט געווארן פאר אלע אנדערע דורות, אזוי ווי any איסור פון די תורה איז געזאגט געווארן לדורות. אויב אזוי איז קלאר אז די זה הדבר וואס שטייט לגבי די בת ירשת קומט עפעס ממעט צו זיין צו זאגן אז די איסור גייט נישט אן לדורות נאר exclusive only for that דור. קומט אויס דא דריי פלעצער אין די פסוק וואס שטייט זה הדבר. פרשת נחלה, שחוטי חוץ, און הפרת נדרים. ביים שחוטי חוץ און הפרת נדרים איז דא עטליכע הלכות מען לערנט ארויס איינער פון צווייטן פון א גזירה שווה, ממילא לערן איך ארויס אויך דאס וואס שטייט ביי שחוטי חוץ לדורותיכם, ס'גייט אן ביי אלע דורות even though ס'שטייט דארט אין פסוק זה הדבר. ביי די פרשה פון נחלה איז נישטא קיין אנדערע לימוד איך זאל עס ארויסלערנען פון שחוטי חוץ, חוץ פון ממילא, חוץ פון שחוטי חוץ, ממילא על כרחך גיי איך זאגן אז זה הדבר איז דווקא די פרשת נחלה גייט נאר אן דווקא פאר די generation נישט פאר די אנדערע דורות. ווייל די גמרא זאגט ס'איז דא אנדערע דינים וואס איך לערן ארויס פון א גזירה שווה פון זה וזה, that connect שחוטי חוץ צו הפרת נדרים. יעצט וואס זענען די דינים? וואס זענען די פרטים? מאי גזירה שווה לגבי וועלכע דינים נוץ איך די גזירה שווה פון זה הדבר? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, קכ עמוד ב', בערך 10 שורות פון אויבן. סאו שטייט לגבי נעמען כאן שטייט לגבי הפרת נדרים זה הדבר. ונאמר להלן לגבי שחוטי חוץ שטייט אויך זה הדבר. דער פסוק זאגט וידבר ה' אל משה לאמור, דבר אל אהרן ואל בניו ואל כל בני ישראל ואמרת אליהם, זה הדבר אשר ציווה ה' לאמור אז מען זאל זיין busy מיט שחוטי חוץ. נאר להלן אזוי ווי שחוטי חוץ, אהרן ובניו וכל ישראל, right קיינער טאר נישט שעכטן קיין קרבנות אינדרויסן פון די בית המקדש, אף כאן לגבי הפרת נדרים. אהרן ובניו וכל ישראל, און די גמרא וועט שוין מסביר זיין מער די פרטים וואס מיינט וכל ישראל. נאר ומה כאן אזוי ווי ביי הפרת נדרים ראשי מטות, אף להלן ביי שחוטי חוץ איז אויכעט ראשי מטות, און די גמרא גייט מסביר זיין. ס'איז אמר מר, מה להלן ביי שחוטי חוץ, אהרן ובניו וכל ישראל, אף כאן הפרת נדרים איז אויכעט אהרן ובניו וכל ישראל. Now, sound זייער גוט, it's a beautiful slang, a beautiful slogan, אבער למאי הלכתא, וואס איז נוגע, וואס להלכה למעשה, וואס connect מען דא די ברייתא פון אהרן ובניו און כל ישראל צו די פרשה פון הפרת נדרים? אמר רב אחא בר יעקב לומר דיר צו זאגן שהפרת נדרים בשלושה הדיוטות, אז מען קען צושטערן א נדר אפילו מיט דורך דריי פשוטע אידן, in other words איך לערן ארויס פון די ווערטער לא יחל דברו דברו, ער אליינס קען נישט מייחל זיין, אבל אחרים מתירים לו, אנדערע קענען יא מתיר זיין, דאס הייסט, דריי פשוטע מענטשן, ס'ווערט א בית דין, קענען מתיר זיין, און ווער קען מתיר זיין? אהרן, ובניו, וכל ישראל, אזוי ווי אונז טוהן ערב ראש השנה, any דריי מענטשן קענען עס טוהן, not a problem. פרעגט די גמרא, ווי קענסטו זאגן any דריי מענטשן? והא ראשי המטות כתיב ביה, שטייט ביי נדרים וידבר משה אל ראשי המטות איז משמע only א מומחה די ראשי המטות, די נשיאים, די רבנים, די דיינים, זיי קענען צושטערן נדרים. וויאזוי קענסטו ארויסלערנען פון א גזירה שווה אפילו די פשוטע אידן קענען אויך צושטערן? זאגט די גמרא כדאמר רב חסדא אמר רבי יוחנן, אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן פאר א similar קשיא, שטייט ביי די ראשי המטות, וואס מיינט דאס? ביחיד מומחה. א דיין קען אליינס מתיר זיין ער דארף נישט האבן נאך מענטשן זאלן אים צוהעלפן. הכא נמי אזוי אויך ווען די פסוק זאגט ראשי המטות רעדט מען וועגן ביחיד מומחה די צו זאגן אז א יחיד מומחה קען צושטערן א נדר פאר זיך אליינס אבער די כל ישראל גייט מיינען אז די דריי הדיוטות קענען מתיר זיין פאר everybody else. קומט אויס ס'איז דא צוויי אופנים ביי התרת נדרים. אדער א יחיד מומחה אליינס אדער דריי הדיוטות אפילו פשוטע אידן דריי קענען עס טון. די ראשונים זענען busy what exactly means א מומחה, טייל ווילן לערנען איינער וואס האט די סמיכה, צום ביישפיל כ'ווייס נישט די סמיכה פון טאראנטא, אבער יא, דארף מאכן חזרה, די וואכנאכט איז ארויסגעקומען פרעגט מיך די what's going on over there, א lady האט נישט געוואוסט זי איז א איד צו נישט, זאג איך, איך האב נישט געוואוסט אויב זי איז א איד, פרעג איך איר, you know what a ברית איז? זאגט זי, אוודאי ווייס איך וואס א ברית איז, מיין טאטע האט געהאט די סמיכה, אזוי אויף אידיש, מיין טאטע האט געהאט די סמיכה, זאגט זי, נאכט פאר די ברית איז דא א וואכנאכט, זאגט זי, יא יא, איך געדענק אינדערהיים איז געווען א וואכנאכט, ס'איז געווען א. א ברית, און ביינאכט איז געווען א בן זכר, שבת ביינאכט איז געווען א בן זכר, דאס איז פון די פון די פון די סמיכה, אבער די רשב"ם אין שלחן ערוך זאגט מען אויך אז א רבי מובהק, א רב מובהק איז good enough, ס'דארף נישט זיין דווקא א מוסמך, א רב מובהק would be fine enough, איך ווייס נישט טאמער אז דו האסט א בית מדרש מיט א שטאט that you found on the map, I don't know if that makes you א רב מובהק, I don't know how you would qualify for א רב מובהק, but there's סמיכה and then there's רב מובהק, ask your local rabbi and depends who you ask you might get different answers. Now ומה כאן, just like ביי הפרת נדרים ראשי המטות, אף להלן לגבי שחוטי חוץ איז אויכעט ראשי המטות. גייט די גמרא פרעגן למאי הלכתא, וועלכע דין connect מען דא די ראשי המטות צו שחוטי חוץ? אמר רב ששת, לומר דיר צו זאגן שיש שאלה בהקדש אז ביי נדרי הקדש אפילו ביסט עפעס מקדיש פארן בית המקדש קען מען פרעגן א חכם אדער א בית דין של שלושה הדיוטות זיי זאלן עס מתיר זיין, just like די הלכה איז ביי נדרים קען מען גיין צו מען זאל עס מתיר זיין, קען מען טון די זעלבע זאך ביי הקדש as well. דאס הייסט אזוי ווי די רשב"ם איז מסביר, אפילו אויב איינער האט שוין עפעס מקדיש געווען, ער האט שוין גע'שחט'ן די קרבן, נישט אין די בית המקדש, ער האט עובר געווען, ער האט געמאכט שחוטי חוץ, ער איז שוין מחיוב כרת, there's a loophole to get out of it, ער קען גיין צו א רב און שואל זיין אויף די הקדש, קען געראטעוועט ווערן, און ווייל ס'גייט אויסקומען אז ס'איז קיינמאל נישט געווען הקדש, ווייל ווען א רב איז עס מתיר, איז למפרע, so ס'האט קיינמאל נישט חל געווען האט ער גארנישט עובר געווען. זאגט דער רשב"ם, די זעלבע זאך איז ביי יעדע זאך, יעדע דבר הקדש, במוציא שפתיו, ער קען גיין מיט א פתח חרטה, ער קען שואל זיין, תרומות, מעשרות וכדומה, you could get out of everything. מען ברענגט פון רבי עקיבא אייגער, די זעלבע זאך וועט זיין אויב ער האט מקבל שבת געווען פרי, לאמיר זאגן די ווייב האט שוין געצינדען לעכט, they made early שבת, now this for some reason איז דא עפעס א גרויסע צורך און מען דארף עפעס עסן אדער whatever it should be, די early קבלת שבת איז אויך מוציא שפתיו, קענסטו פרעגן ביי א רב מען זאל דיך שואל זיין אויף די קבלת קדושה, אויף די נדר, call it and like that he'll be out of the trouble. Now similar שטייט אין די ר"ן אין נדרים דף פ"ה בשם די רשב"א, ס'דא א הלכה אז איינער איז מקדש א פרוי על מנת שאין עליה נדרים אז זי האט נישט קיין נדרים, און מען טרעפט למעשה זי האט יא נדרים, he finds out by mistake, ער האט שוין חתונה געהאט, ער געפינט אויס זי האט plenty נדרים, איז זי נישט מקודשת, און פארדעם, so much so איז זי נישט מקודשת, זי קען חתונה האבן צו א צווייטן, it's not a problem. אבער איי לכאורה פארוואס זאל מען נישט מורא האבן, קען זיין זי גייט שואל זיין אויף די נדר, גייט אויסקומען זי איז נאך אלץ מקודשת צו די ערשטע, קומט אויס די צווייטע האט חתונה געהאט מיט א אשת איש, you have real trouble. זאגט ער אן, אונז האבן נישט מורא זי גייט שואל זיין אויף דער נדר, ווייל טאמער יא, זי גייט זי גורם זיין א רע לעצמו, זי גייט דארפן זיין לצאת מזה ומזה, זיי בלייבן קרח מכאן ומכאן, ווייל איינער וואס איז א אשת איש וואס וואוינט מיט א צווייטע מאן קען נישט בלייבן מיט קיין איינעם פון זיי, אזוי ווי א אשת איש וואס האט מזנה געווען. מען זאגט אז מען האט שוין געזאגט, מען זאגט מען האט מתיר נדר געווען ערב ראש השנה, און נאכדעם זאגט מען כל נדרי ווייטער די זעלבע זאך יום כיפור, מען איז ווייטער, מען צושטערט די נדרים. לכאורה, וואס האט עס צו טון מיט יום כיפור? האסט ערשט מתיר נדר געווען, וואס איז געשען יום כיפור וואס דו דארפסט שוין יעצט go back and do the same thing again? נאר מען וויל מבטל זיין די נדרים און די קבלות טובות וואס מען האט מסתמא מקבל געווען צווישן ראש השנה און יום כיפור, מען האט אנגעהויבן מיט א התחלה, you probably goofed up already also, וואס עס זאל זיין א clean slate, גייט מען צום צום בית דין און מען זאגט אלע צוזאמען און מען איז מתיר נדר, we're canceling everything, we're voiding out anything, so like that you'll stay out of trouble. זאגט די גמרא אלא בית שמאי, לויט די בית שמאי, דאמרי וואס זיי זאגן, אין שאלה בהקדש, there is no way out, האסט עפעס געמאכט א נדר פאר הקדש, יו קענט געט אוט אוו איט, ווייל די בית שמאי לערנען די גאנצע מהלך פון די חכם אז ס'קען ארבעטן מתיר נדר זיין, איז ווייל מ'נעמט אן אז ס'איז א נדר בטעות און ממילא איז עס בטל. די בית שמאי האלטן אפילו דו האסט אפיציעל מדיר געווען, אפיציעל געמאכט די נדר, און איך ווייס ס'איז א טעות, איז נאך אלץ הקדש גמור. קומט אויס, ווען דו האסט נישט מקדיש געווען בטעות, דו גייסט שואל זיין, ער טרעפט דיך א פתח החרטה, it's כאילו ס'איז געווארן בטעות. it doesn't help me, ווייל אפילו בטעות האלטן די בית שמאי אז ס'איז נאך אלץ א גוטע נדר, so there's no loophole. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה אין נזיר, בית שמאי אומרים, הקדש טעות, הקדש, it's regular הקדש, ובית הלל אומרים אינו הקדש. אויב אזוי, לויט בית שמאי, האי, זה וזה, מאי עבדי ליה, וואס גייען די בית שמאי טון מיט די זה וזה, וואס שטייט לגבי הפרת נדרים, לגבי שחוטי חוץ? ס'איז קלאר מען זיי דרש'ן נישט די ווערטער לגזירה שווה, ווייל טאמער יא, וואלט איך געווען מחיוב אנצונעמען אז מ'קען מתיר זיין נדרי הקדש. אויב אזוי, זיי קענען נישט מתיר זיין נדרי הקדש, וואס נוצן זיי די דרשה? זאגט די גמרא, זה הדבר דשחוטי חוץ, מיבעי ליה דארפסט האבן פאר די בית שמאי, על השוחט הוא חייב, דער וואס שעכט שחוטי חוץ, real שחיטה, איז חייב כרת, ואינו חייב על המולק. אונז ווייסט מען די עבודה אין די בית המקדש ווען מ'האט געשחט'ן פייגלעך wasn't מיט א מעסער, נאר מ'האט גענוצט די נעגל. נאר איין גרויסע חילוק איז, שחיטה קומט פון די front, right, פון די האלז. מליקה קומט פון די עורף, פון די back. so טאמער האסטו געמאכט שחיטה אינדרויסן מיט פון די back, די מליקה, אדער געשחט'ן אין די בית המקדש, וואס מען דארף טון מליקה האסטו געטון דורך שחיטה איז נישטא די איסור כרת. אויב אזוי, דאס גיי איך ארויסלערנען, even though טאמער וואלטסט מקריב געווען די עזרה וואלט געווען חייב צו מאכן מליקה, נישט טאמער האטס געשחט'ן, מיט דעם אלעם אינדרויסן פון די עזרה איז ער נאר חייב טאמער האטס געשחט'ן. so זה הדבר דראשי המטות מיבעי ליה גייסטו דארפן לויט די בית שמאי לחכם מתיר, די לשון ווען מען צושטערט א נדר, טאמער ס'איז די רב וואס איז מתיר ואין בעל מתיר, די רב נוצט א לשון פון התרה, די מאן נוצט א לשון פון הפרה, די זעלבע זאך בעל מפר, די בעל צושטערט, he voids it out, ואין חכם מפר, און א חכם צושטערט נישט נאר די חכם איז מתיר, so אונז האבן פריער געזאגט, כ'מיין איך האב געמאכט א טעות, די רב איז עס מתיר, so it's opened up, right, he's taking it away, הפרה would mean more that it's voiding out it never happened, right, די מאן זאגט הפרה which means it never happened, התרה איז כ'טרעף דיך א פתח חרטה און I'm canceling it out from now, לכאורה. On that note let's stop the recording.